Muchos diabéticos no quieren entender que para mejorar su salud necesitan cambiar sus hábitos de alimentación. Y con esto me refiero a que deben de dejar de comer alimentos que no son para nada saludables, como el arroz, las papas, alimentos con harina y entre otros. El problema está en que muchos no saben cómo reemplazar esos alimentos. Por eso es que queremos ayudar a esas personas con más de 200 recetas deliciosas y muy saludables. Si quieres obtener nuestro recetario, comenta la palabra libro o ve a mi perfil y descarga desde el enlace.